Hello friend No, non voglio nemmeno il... ...non voglio nemmeno... ...ne il tutto... ...e ne... ...non voglio nemmeno... ...com'è faccio per queste tappellate? Uh! Che grande! Madonna! Adesso mi taglierò pure un dito tra pochissimo Oddio E' vero perché c'è Pupo che mi starà pensando troppo al fatto che non apro la foto del suo Pupo Così secondo me così mi manda le macumbe Mi toglie la concentrazione Ma povero Pupo ce l'avete con lui? Ecco questo non si è rotto bene Un buon... ...inizio Cioè ci mancava solo questo che mi tagliava il dito Già l'altro giorno mi sono tagliato il dito al lavoro Tagliando il pane E l'ho tagliato di brutto Ma... Che problemi hai fatto modello? Che problemi hai fatto modello? Gli occhi Oggi mi va il tonno Ci ho messo due scatolette di tonno Sì, sì, sognatelo Nei tuoi sogni questa cosa? Sì, sì, sognatelo